mae dy ti syniadau heddi ar gyfer sio ti gadw cost prynu bwyd a choginio lawr yn dos? Oes. So, da ni'n meddwl am pryd o fwyd i 4 o bobl o dam 5 punt. Waw, bron yn amhosib, sy'n ni'n dweud. Na, ddim yn gwybod. So, da ni'n meddwl am y cig yn gyntaf, os da ni eisiau defnyddio cig. Mae prisiau bob dim di mynd i fyny yn ddiweddar. Ond un o pethau gorau dwi'n gweld a un o pethau rhata ydy porc. So, yn fama, beth sydd gennau ydy fatha, bron iawn fatha llwyn, so tenderloin di enw fo. A os ydych chi'n meddwl amdano fo fatha darn o cigeidion, fatha'r filed ydy o. So mae un o darnau gorau o'r anifail, ond dal yn rhad iawn. So mae darn fel hyn yn costio llai na 3.50. Wow. Wel, gyda porc, wrth gwrs, mae'n gig rhad yn dydi ar y cyfan, ond beth sy'n dda, ti dal yn cael protein, os ti'n bwyta cig, ti'n cael pryd da o gig. Ie, wrth gwrs. A beth sy'n neis am y darn yma ydy sa ddim braster arno fo chwaith. So, mae o'n fatha lin iawn. Mae'n blasus, ond mae rai chi goginio fo'n eitha cyflym. Dyna'r tric efo hwn. Mae rai fi wei, fi yn licio bach o pork crackling. Drwy, neis. Ond os da chi'n trio bod yn dda ar ôl dolyg... Ie, werth beidio. Crackling ddim y peth gorau. Na di. Ond dyna pam mae gen i sesiwn ymarfer corff nes ymlaen. Ie. Felly, mae gen i'r badall yn fama yn eitha poeth. Olew di mynd i fewn. Dwi wedi torri'r porc i fyny. Felly, dipyn bach o halen y pupur ar ei beno. A mae hwn yn mynd i fynd syth i fewn i'r badall. A ffrio wedyn am... Wel, jyst iddo fo ddechrau lliwio. Ti ffrio o'n uchel, oed? Ynddo. Gwres, eitha uchel. Da ni eisiau coginio fo am gyflym. A unwaith iddo fo ddechrau brownio, fel fydd o di wneud yn barod, fedrwn ni gymryd a troi o drosodd a coginio'r ochr arall. So gyd da ni eisiau wneud yn fama ydy cael dipyn bach o liw arno fo. Jyst i ddechrau coginio fo. Oherwydd fyddai'n wneud y saws yn y badall hefyd. A fydd o'n coginio yn fatha mewn hylif y saws, bron iawn. So selio fo ti fi, ni mwyn y dim fel yna, ie? Selio fo ti mwyn y dim fi, ni fel yna? Ie. A beth sy'n neis ydy, da ni'n mynd i gael dipyn bach o blas y cig, bron iawn ar fatha gwylod y badall. Felly, y peth nesaf i ychwanegu ydy'r nionod a'r madarch hefyd. So, wrth i ni ychwanegu rhain a'i gymysgu, da ni'n gallu dechrau pigo fyny fatha blasau y badall yn fan'na. Felly, mae hwnna'n dechrau dod at ei gilydd, mae'r nionod yn dechrau meddalu, a'r madach yn dechrau coginio. Wedyn ni'n rhoi y garlleg i fewn wan. Na ni, mae'r llwy wedi dod yn fyw. A wedyn stoc QER. So, be di hwn, i fod yn onest, ydy ges i QER neithiwr i de. So, nes i cadw dipyn bach o'r greifi. Iawn. Ychwanegu dipyn bach o ddŵr iddo fo. A dyna di'r stoc. A mae lywer gwell wneud na na bod ti'n taflu fe. Bydd yn mynd yn wastraff. Ond, os oes gennych chi ddim hwnna, sa stock cube neu beth bynnag, so hwnna'n ffain i ddefnyddio. So hwnna'n iawn. So, mae hwnna'n berwi rwan. Na i ychwanegu dipyn bach o mwstad. Eto, os dim rhaid ychwanegu os na gwyt ti'n hoff o fwstad, ddim yn gwybod. Neu beth yw hwn fan hyn Dipyn bach o brandi. O, brandi. Coni off. So, mae hwn yn... So, da ni jyst yn meddwl am gwahanol fatha darnau o fatha blasau i ychwanegu ato fo. Ac o bosib pethau sydd yn y cwpwrdd gyda chi adre'n barod yn da? Wrth gwrs, ie. So, twtch bach o hufen. A dyma ni, fan hyn mae'r ei sait a rhoi enghraifft wedyn o'r gost. Wyt ti wedi llwyddo dan, mae gen ti newid o 5 punt. 4 punt fi yna, 64. 64. A wrth gwrs ti wedi siopa mewn archfarchnad sydd yn ganolig mewn ffordd o ran dim yr un rhata, dim yr un dryta. A wrth gwrs medrwch chi siopa'n lleol mewn siop annibynnol, teuluol hefyd. Pan ti'n torri fe lawr, mae'n dod lawr, dangos bod ti yn medru gwneud
pryd o dan 5 pint i fwyd o 4. Ie, mae o'n rhad, a mae'n flasus hefyd. A os da chi ddim yn ychwanegu'r hufen, so mae'n eitha iach. So dwi jyst i Ti'n nabod rhostio... fi a Galyn, yn enjoio bach o Da ni'n hufen. mynd poeni am os ydio'n iach neu beth yna dan. Dwi wedi rhostio dipyn bach o datws a wedi coginio dipyn bach o cabbage i fynd hefo fo. Neis. Syn o'r te. Oedd yn syml iawn. Dwi'n mynd bita lot o borc yn aml. O, mae hwn yn fendigedig, Dan. Trani, sy'n ni'n gallu cael Dan draw i bob tŷ fe i coginio hefyd. Ie. A mae'n syml, gyflym. So oedd o'n barod mewn 5 munud. Ac yn ofnadwy o rad hefyd, sy'n wych o beth.